chibi nang, ilitum ke kachesong apinpo atum aphan, det longri khei apharman, alangtum apor kachipi atum aphan, akhei adar kachipi atum aphan, ahem ari chi-open, det longri khei apharman keklem atum aphan ke lasonsi kaike setame itum ke aman kibon bom nangpo, lapen aning abang ke pathidun bom nangpo. Lahelo. Lasi neli phatek kedo, oda pulo phatek arlo kedo ta ining kebi athai si avedetlo. Arnivang si rat nangkachinghon pulo tangte konatsi ining kebi athai do nang. Lahelo. Lasi, laso ahor kipi, laso akanghon kipi ke lake lam aso kali lake thepiklo. Lasi neli pulo, ajahak atum hadak vanglo, thangta nangvanpi mo mesa ju, nangliphan nanglang si kevang pu. Lahelo ke nang ingke. Hala aning alon nangkachethan. Neliphan nangchinghonlo pu halaso alamthe nangkachethan. Hala helo ke nang ingke. Lela phatek kedobom ho kopine kasiksak ason do ma nangle, ladak kedobom apor ahut. Phatek arlo kedo pulo tangte lake kedo ke kalilo, lake isi punishment pinak ladak do bang ke lasi kedo ke kali. Sitame neli hadak kedo dam pen abang ke neli ajo ini na pulo manghu mangram lason ke ave. Athema kachesong pulo tangte, kachesong apinpo pu jongsi lapuson chemathaji pulo tangte lake pinso ahang ke lapen tomon ave herai laso kachechakji aphan abang ke ining arlo abang ke kecheng ta abang ke kachesik dun nang. Lasi neli kachesong aklam kesung dun ke neli isi ahem arlo pele kachesong dunji pule neli kachesik ave. Pinso ahang tomon ave herai dunji pu chini lorsi laso kachesong aklam kesung dunlo. Lasi phatek arlo kachethap cheng ani kechengsi ani pen neli ke manghu mangram pu lason ke ave. Lalo, lapen phini abang pulo, rat atum neliphan kachinghon thepik do. Thepik do lapen haladak kevang. Mukte neli hadak jail arlo anar lo mek kejang apor basi de. Inut abang le, halapu adutung abang le, lapu kachingki dun ansi, rat kachingki ansi neli de chepangsam jim lapu anlo. Lasi labangso rat apinut, akanghon apinut kelong apot abang ke neli de ingsam pilo lapen hadak kedo sek sitame, kesung keboi abang ke pini 2 bosor si neli theklong lahelo. Sarte nangliphan pini Nomati lapen Mahamaya arat atum an arve jangset apor sitame nangliphan nangkangthum nangkarne pen. Laso aphuthak nangli kopilo kechoro? Laso aphuthak neli puji abang ke neli kai arjon mo neli chethe kachinit. Halabangso apor an abang ke neli ning arlo si do pulo laso apor abang ke. Pini dak Nomati, dak Mahamaya arat kedo-an neliphan laso kanghon apinut nangkipi apor abang ke, neli kai isi abang ke lake pini neli athema, neli pirthe along kemang kethenei akar-i kethenei ke lahelo neliphan sita pulo. Neli hem ra kai neli ning oi-e, neli along gari motor ave neli ning oi-e, neli kar-i ke rat akanghon helo kar-i nei lahelo neli ke. Lasi, kanghon neli pulo, neli ke rat akanghon kelong abang ke lake araki si kelonglo. Halaso akanghon le kelonglelo pulo tangte neli chethe kachinilo pule mathalo. Lasi rat akanghon ke neliphan ke kaike sitame jutje pin. Laso akanghon ke longpo pusi neli ning thelo, lahelo.